Al momento mi hermano lleva estos, amigos. Él está tirando acá. Lleva estos. Y se sacó este animalito también ahorita, ¿eh? ¿Ah? ¿Cómo? Mira qué animalón. ¿Y este qué es? ¿Un qué? Mira qué animal. Este se llama un pez pato. De muy buen tamaño, ¿eh? ¿Pero este se come o no? ¿Ah? Balsevichón Pérez, dicen. Línea de 8 libras, papá, nada que... Una línea de 8 libras. Chula.